Amen, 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 amen. Ata ng'ole embae natodua najo sidai tenang'arie ntae nchere ebaiki nikitamayiana Enkai, ebaiki nikitamayiana Enkai oleng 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 oleng. Ore pee kimayian Enkai mimenaa ake likae tung'ani. Ebaiki nikimayian Enkai niata mpisai niata mali, mimenaa ake likae tung'ani. Eetae orpayian obo lormaasai, ore tena naa parable sidai oleng naa kayiolo ajo ekilo aret. Ore entoki nataase neetae orpayian obo karsis oleng laa eikumok inkishu enyenak oleng neeta ilchambai neeta esiai eesisho te county. Malimu taa ajo kaa county kake nabo oo nkauntini ake ninye kuna ormaasai. Ore ele lee parable taa ena sidai embung'aki taa. Nelotu hoteli, keetae duo oshi kuna hotelini iyiolo ajo keetae hotelini naa keji ineshumata. Nedol likae payian lelatia enye, ore ele payian lelatia enye eshomo ake ninye neipim enkiring'o, eipimo orkilo loo nkiri. Ore pee eipim orkilo loo nkiri naa loshi duo payiani omen kejo meeta aitoki. Ore entoki nataase nelotu ake ele karsisi neipim enkiring'o nebol laptop enye niteru ajing airony duo laptop. Neitu duo esioki adol ajo ketaanikinote emisa wele payian lelatia enye. Nitobiri fry. Kumbe etijing'ua sinye ele karsis neipim orkilo loo nkiri. Ore pee ejo aikonji ashuku nkonyek nedol ele tung'ani le latia enye laa mee karsisi ninche, meeta duo ninche mali oleng. Niteru aisinanu toltau amu kedolta anaa keewuo pee eomon aitoki. Nenyamalu toltau lenye. Ore pee eyauni ele kilo loo nkiri, eidipa nelo aituku nkaik elde tung'ani le latia enye nituku sininye. Nenya ake nkiri, nenya ake nkiri, nenya ake nkiri mpaka nemut pokira aare oladuo kilo. Kake etagore duo toltau lenye, etagore duo oleng, agoro agoro ake duo enemeetae. Ore peidip eyawuaki duo etiaka duo ore paidip nikiyakiki suda. Netejo sininye ele karsis amu ninye oewuo tesiadi, ore ake paidip kuna kiri eyakaki suda. Ore ake peidipi ele kilo loo nkiri, etagore taa duo ele karsis, etumutakine duo engoro. Ore ake peidipi neyauni suda, ore peyauni suda neyakini enkilasi. Ah, ore ake peirragieki oltupa le suda nedumu oladuo lee ele ele aisinani eh, amu keeta duo nkuti ropiyiani naabaiki ina daa. Ore ake pee edumu oltupa le suda negoro ilo payian oleng nejoki tipikaki kewon ina kilasi nikincho enda naleku toltupa. Nepikaki olee kewon enkilasi, elde aisinani enkilasi, neisho elde likae tupa. Ore ake egira aamit, nelotu taa waiter neyau orkilo loo nkiri loladuo karsis neitotoniki. Nejoki olkarsis, Kainyoo dii kuna kiri nikiyaka, ijo dii kigira aigilie nkiri. Nejoki, Ore nena dii ninyita neme ninonok, ele payian duo otalaa neeku endaa dii enye inosa. Nekurru oladuo karsis, nejoki, Oo suda. Nejoki, Mee enenye. Ekidolta ake iyiook igira agilaki nikijo iyiook kolalashe lino. Nekurru oladuo lee oleng amu etumuta nkiri olikae omenyaaki ao suda olikae eton eitu eyauni enenye. Mikimen ake amu ebaiki nemaata taata. Mikimen ake. Mikidol ake agira alotu enitii nijo iyie kaagira alotu aomon. Ake naaliki ajoki nchere mimenaa ake oltung'ani pee eji amu meeta duo taata. Mimenaa ake. Mikimenaa tenaarewaki please call me nidol taisere atooshoko nijo kaagira aomon. Mikimenaa amu ore ina ai naishooyo neitu edumu nkaik. Ore ina ai naishooyo neitu eiken keper ajo meekure aishooyo. Kaata olkilikuai toltung'ani obo nchere maisiliga Enkai oonjoritin e Israel amu keeta Enkai ang engolon neeta Enkai ang enyorrata. Naa ore pookin oisilig Enkai ore entoki naagira aitagol naa mekuru. Ore tena olong e Alamisi igira aipang Mpang'aki iyie oyiolo ajo keishooyo Enkai. Nekurru oladuo karsis, neibung endukuya nejoki, Aarasayie tapalikiaki amu atagore. Nejoki oladuo aisinani, Atodua doi ajo itumutakine paa meeta enatiu, meeta enatiu. Nejoki, Maata nkumok, kake aishoo duo taata Enkai ena daa. Toning'oki oltung'ani le Nkai, meetae oloilepa tenakop, midol ake duo anaa ilepa otalama irkulikae, amu meetae enkilepata naba anaa tenintadoyio kewon. Ore ake piyieu nilep, tang'asa ntadoi kewon. Meisisi Enkai ang onjoritin e Israel. Adolta ajo ashomo esaa. Kaayieu ake naaliki ajo keng'or elototo. Miarara ake oltung'ani. Etooko oladuo payian ometooko osuda olikae. Kake eton ninye eilepilep oladuo lee amu keji naake aisinani. Ore oladuo karsis netumutaka Dalmas Songoitie ole Poipoi. Kimayian Enkai. Kayieu naajoki ake mpang'a tembeja sapuk oleng emintadoi ake ate enchoo Enkai eyiolouni ajo Enkai. Ebaiki naa ore taata idol oltung'ani meishopo, ore piidol ishopo taisere indim atejo ketoomonuo nkilani. Aa, kishooyo Enkai tenkarna Olaitoriani. Pookin ootereutua irkiliku lenye, pookin ooteserema Enkai tenebo o nanu, pookin oipoto Olaitoriani, kayiolo ajo isidain imbaa. Kagira aitoomon pooki tung'ani ajoki tiaki Enkai ashe. Tenikikenyiki, mimen ake elde tung'ani lemeeta. Mimen ake elde tung'ani lemeeta. Nidol ake anaa ininye ole musho. Tayiolo ajo ketii Enkai naishooyo. Papa lai otii shumata kaisho enashe tenkaraki kintabaikia saa tomon aare nikitamayiana. Aisho enashe amu meeta olikitemakini, aisho enashe amu inchu ntarasi naa iyata enkidimata. Kimayian oltau lai nikilepunye. Eitu ang'oroki toki tenkaraki iyie. Meeta entoki naatong'orikia tenkaraki erripoto ino. Aomonoki iltamoyia tareto. Aomonoki lelo lemeeta ntagolo. Aomonoki lelo oonoto tareto pee meilepie ate. Amu ore enkolong nabo naa keoshi entarumbeta. Kitejo ashe Enkai. Toriko iyiook sinanu aipang'ita tene. Tabolokoki sinanu nikincho omom tenkarna Olaitoriani. Ore mayianat naara nainei natang'amua tenaa kenya tenkarna e Yesu. Kitejo ashe Olmagilani le Israel aa meetae Enkai naijo iyie. Aipotu omom osarge le Yesu pemirishoi Enkai te pookin tenkarna e Yesu Kristo kitoomono. Tenkarna e Yesu nikijo pookin amen, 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 amen. Anyor intae oleng. Naisho olee kayieu ake intae enkolong namayian e Alamisi tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo agira ang'uiki intae irkerimbot le Matajeu egira amayian iyiook tena olong e Alamisi ekincho Enkai enashe. Matarasai meishoo intae Enkai enkilepata. Kanyor intae pookin meishoo intae Enkai erasaroto. Aipang'ita sinanu aing'oru empirbil e shai naa kayiolo ajo kesidanu imbaa te pookin oisilig Olaitoriani.